Tak, tak, nie umiesz znosić jajek. Koko, nie znasz co to kurzy świat. Tak, tak, nie umiesz miauczeć tak jak ja. Miau, miau, nie znasz co to koci świat. Nie znasz co to koci świat. Myślę, że pójdę sobie w świat, powiedziało kaczątko. No to idź. Kwok, kwok, kwok. Idź, idź, odrzekła kwoka. I kaczątko poszło w świat. Pływało po wodzie, nurkowało, ale nikt nie zwracał na nie uwagi, bo było takie brzydkie. Pewnego wieczoru słońce pięknie zaszło, a zima była taka mroźna, kaczątko musiało kręcić się wciąż po wodzie, aby ją chronić od zamarznięcia. Ale co noc otwór, w którym pływało, stawał się węższy, zamarzał tak, że aż trzeszczała lodowa powłoka. Kaczątko musiało przebierać nogami, aż w końcu zmęczyło się, znieruchomiało i przymarzło do lodu. Wczesnym rankiem przyszedł jakiś wieśniak. Zobaczył kaczątko, porozbijał drewniakami lód na kawałki i zabrał je do domu, do swojej żony. Tam je ocucono. Dzieci chciały się z nim bawić, ale kaczątko myślało, że chcą mu zrobić coś złego i ze strachu wpadło do miski z mlekiem, tak że mleko rozlało się po izbie, a kobieta zaczęła krzyczeć. Biegała za nim z pogrzebaczem, a dzieci goniły je, potrącały i krzyczały. Kiedy słońce zaczęło na nowo przygrzewać, leżało w bagnie między sitowiem. Skowronki śpiewały, bo zaczynała się cudna wiosna.